die brute. True to Fahina. Lani Donnes. Dosbarthiadau i Loifinc ydy'r dosbarthiadau yma ac wedyn oedd yn, wrth gwrs, wedi'n meddwl nhw ar un oedd yn ail. Iddo fe'n i ddosbarth i fewn, nawr i weld pwy sy'n mynd ar Cyl Wobr. Ar hyn o bryd mae Dai Brewt o Aberhonddi yn ennill. O, ie, Sellers yn y fewn. Ie, ie. Yeah. Rwtus Swagger Jack. Is that the bullet? Was that you? There we are. Rwtus Swagger Jack. Mr. Harry Mann, I'm sure we're going to have a mile. Stop later. Mae nhw'n ddail o neis yn ddim. O, doi de. A doi lo debyg iawn. O, di. O, di. O, di. Mae wedi bod yn... Mae wedi trwyli, mi eisiau nhw Cymru i ddod yma o'r etegol. Do. Mae llon gyfyrchiadau mawr i'r ddau ohonyn nhw. A dyna ni nawr fe ddau'r reido nawr, siwr o fod yn mynd yn erbyn yr heffer am y ben cympwriaeth o'r ôl yn bydd. Ond gawn ni weld, dowch nôl ato ni'n y munud. Wel, mae'r dosbarth yma wan i ben campwr y bistich, mae'r bistich sy'n newydd ennill yr un cymandirol. Dau Brewt o'r Aberhonddi, ac mae'r un nesaf wedi dod mewn yn y llydd British Bread, maen nhw ddeud yn Saesneg. Y Bri Cynghenid. Ac mae e'n dod o'r gellu ganrill. Ac wy'n meddwl bod y beirniau wedi'i wneud i feddwl ar unwaith, ac wedi gwir. Dau Brewt yn ennill, bistach yn y llod, y bistach gorau, baby beef. Ac dyna ni'n syndod o byd y byn hyn, bod yr eidon yma wedi ennill, mae'r rhai cyfandirol yma. Ac dyma'r un nawr oedd yn ennill y Cyl Wobr bore yma, yn erbyn yr eidon yma yn dod i fewn. Ac mae'n debyg, mae ef, ie, fe sydd ar Cyl Wobr, dyna fo, a mae'r Bri Cynghenid. Mae'n anodd iawn i'r Bri Cynghenid, a dweud y gwir, oherwydd mae'r lloiau cyfandirol yma yn yr oedran yma yn enwedig yn benthyg i hunain fwy i'r gystadleuaeth na'r rhai maen nhw'n wedi dod yn eu blaenau yn ffasiach na'r bridiau cynghenid. Dyna fo, o Cymru ac o Frycheiniog, y mae'r ddau yna'n dod.